Mau kemana, Bang? Mancing! Mancing terus! Mancing terus! Dapat ikan tak pernah! Mancing ngeje kerjanya! Kakak, lah. <tuk> eh, <aku beli> kakak. <tuk> nah, eh, belikan. Nah, kak masih banyak lagi! Oke, kawan-kawan, dari cuplikan video tersebut, saya tidak perlu menjelaskan ya. <tuk> Karena memang rata-rata pemancing itu dibenci sama istrinya ya, mungkin termasuk kawan sendiri ya dan ini salah satunya adalah korban ini adalah korban pancing saya dipatahin ya tapi jangan khawatir ya kawan ini sangat mudah ya untuk menyambungnya dan tidak terlihat seperti tidak terlihat sambungan ya ini boleh bisa dilihat nanti ya ini berbeda dengan Tutorial-tutorial yang ada di YouTube yang lainnya ya. Insya Allah ini kuat. Oke, okay. jangan lupa subscribe ya. Simak videonya ya sampai akhir. Kita mulai cara nyambungnya. <coughs> ini patahannya ya. Kita siapkan. Power glue ya, lem buat sambungannya. Ini ada benang, ini pakai peniti ya, buat biar kuat ya. Nanti diikat pakai benang, lalu ada korek ya, sama ini solasi bakar ya. Ini solasi bakar sangat kuat ini saya beli di toko-toko listrik ada di teman-teman pasti ada di toko listrik ini yang bisa bikin kuat ada solasi bakar oke okay. kita ukur dulu ya Solasi bakarnya sepanjang jarum ya sepanjang peniti ya supaya pas sambungan ya kita potong potong lalu kita masukkan ke ujung ujung yang patah Nah di sini halo kita lem dulu sambungannya supaya nyambung dulu kita tempelin tahan dulu sampai kering nah ini udah kering tinggal kita pasang paniti mana paniti ya, ini paniti jarumnya kita pasang kita lilit pakai benang kita lilit bolak-balik ya satu benang aja ya kita lilit bolak-balik ya kita balik lagi sampai tampak sudah selesai kita potong aja bunagnya kita potong nanti ya kita langsung kasih lem ya lem bawar glue ya supaya mengeras <tuh> kita kasih lem merata semua untuk kawan-kawan mohon maaf ini karena waktunya udah hampir maghrib jadi kurang rapi ya ya yang penting kuat ya ini sangat kuat ya hasilnya kita potong aja terakhir kita Terakhir, kita panasin pakai korek. Kita panasin pakai korek, ya. Ini solasi bakar itu sangat kuat, ya, sangat keras. Dia seperti semacam resin, dia bisa mengeras sangat kuat, tahan air. Kawan-kawan, jika hasilnya ingin lebih rapi, mungkin. Lebih bisa lebih rapi lagi, ya. Soalnya, ini waktunya udah sangat mepet, udah mau maghrib. Ini jadi kelihatannya seperti tidak rapi, ya. Yang penting kuat lah.